zesummen ergräicht dat Friddesland Gebiet am Ufank vun der Versammlung, O du Här vum Kinnekräich, och wann eis Kierper an hei zesumme versammelt sinn, ginn eis faszinéiert Häerzer awer vun denger Léift fortgedroen a mir si bezaubert vun de Strale vun dengem herrlechen Ubléck. Och wa mir schwaach sinn, waarde mir op d'Offenbarunge vun denger Muecht a Stärkt. Och wa mir all ouni Gidder a Mattel sinn, huele mir awer Räichtemer aus de Schätz vun dengem Räich op. Och wa mir Drëpse sinn, huele mir awer Kraaft aus dem Déift vun dengem Mier. O du Här vum Kinnekräich, och wann eis Kierperen hei zesumme versammelt sinn, ginn eis faszinéiert Häerzer awer vun denger Léift fortgedroen a mir si bezaubert vun de Strale vun dengem herrlechen Ubléck. Och wa mir Drëpse sinn, huele mir awer Kraaft aus dem Déift vun dengem Mier. O du, deen s du eis versuergs, schéck eis deng Hëllef erof, fir dass jiddereen, deen hei versammelt ass, jiddereen, deen hei versammelt ass, wéi eng liichtend Käerz gëtt en Anzéiungspunkt, e Bube zu dengem himmelsche Räiche, bis dass mir schliisslech dës Welt hei ënnen zum Spiegelbild vun dengem Paradies maachen. O du deen s du eis versuergs, schéck eis deng Hëllef erop, fir dass jiddereen, deen hei versammelt ass, jiddereen, deen hei versammelt ass, wéi eng liichtend Käerz gëtt, en Anzéiungspunkt, e Bube zu dengem himmlesche Räiche, bis dass mir schliisslech dës Welt hei ënnen zum Spiegelbild vun dengem Paradies.